ngayhak aduda tumin lainay. Asikpadugi phajabadubu yengnaduna tawkiba order ado puthorakpa ngaiba oina. Kuire yamna kuire asumna koiba sattaba. Amaromda wakhaladu yamna ingbadugidi yamna nungai melaisanado. Asumna mahausagi punsida tapna hanjilakpa si yamna nungai. Ngayak lairingaiduda haikiba sahanabadu puraktuna piramduna satkirami. Tamnganba nupi asida onsin tapna. Si hauba hautaba puraklise charasi. Nung phadok thoklakpani. Thabak mayam adubu nathaiduna aduna si saraga amta nungai tho. Wahai aduda nokningba mapoksai adubu matomta khangzaduna melaisana ado chanaba puthorakliba traditional item sing aduda mityeng thami. Nupa sina magi wakhal khangna kayada tawraklibano haina. Melaisana sahanabado amuktang huktuna tapna sai. Magi matawado nupa aduna tumin thawai tana yengduna leirami. Melaisana nupa aduda onsinduna chana sana nganglai. Nang susaro itom tahana pizaraga aibo yam naubi muktana bu honaranoibo. Asumna nupiduna phagi oina hairakpaduda tamnganbaduso chanambaduda onsinduna tapna sai. Ngayakti asumna harau saminai. Khangna sanaba wari toina sanaba ma oibuna hainadaba nungaitaba koinabadudi phaungnaba ma poktre. Isam samna khanaduna tawba ngaktani. Tamnganba tapna mana haige haina khalibado nupiduda onsinduna tapna asumna hairaklammi. Aina nangbu kauduna mafam asida wari sasi haribase atai maram ama natte nangna suyena khanglibadu mangai. Ngasi ngarang nangonda aina tatana haidun lakbu wafam asigini. Ikai khangdabasu natte utliba igi tawsina henadum ikai. Adubo ikai haiduna leiragadi kayana tai saroi haiba ikhangi. Masidi asengba nangi wama ai taba pamelai. Asengbagi nangaibu nungsiba ngamlaroidra. Aigi awaba kairaba aigi thamoi asi nangna mukta thembiyo. Punsida asumna kainarakpagi awaba khanglaktaba oibana handaki matang asida ai tasengna yamna wai. Wakal mayam asina ai tawpham khangde melai. Tasengna nang aigi propose aina haibasima amukta munna khanduna amukta yabiyuba. Ai nangonda minamkin nangbu matam khara aigi paski wari asi kaunaba nangbu loinagi haina khanba laite. Nang ai thamoi singna punsigi loina sing simakni aina nangonda haijagadoriba. Wahai asima thamoi singna tanik pa khonjelda milu pirang ihauna nupi mangonda hairami. Tai tadaba nate nupa mana ngasai tike hairibu wa asi. Adoba khumdi karibu khalliba melaisana ado magi matawaduda langtaknana tamnganbado munna yengduna mitpham hongdana lay. Asonbi thamoi aduna kana amagi wairuba yaba natte aduna oiramgadaba leiramgadaba nupa adugi phibam adu khangbana melaisana ado mamai adu nakal amaromda leithokduna tumina phamduna leirami. Melaisana tasengna yamna wai mikup asida karina mana khunggadau pakhum asibo. Nupi mana tumina leirabada tamnganbado hanjina amukasu tapna makha tarai. Langtak narakpa aduna henduna madi tumina leithokpa ngamdre. Airo kaigino tumina leiribadubo. Nangna tumina leibaduna hena aigi wakal asi charangnaba helai. Nangi pukninggi wado hairo semjin sajinba wadi haibirakanu. Nangi thamoi nungdagi thoklakpa waduni aina taningliba. Melaisana wado amuk tarabada mamit ado amuktang uisili. Sorado sangna amuktang honduna nupa mangonda onsili aduga munna yengi nupa ado. Nupa ado sumangonda munna yengduna leirami. Angang oiringai piklingai dike hongna ningba thungdana kaiduna laklaba aigi thamoini. Aduna ai migi awaba yamna uba migi awaba yamna khangba misak amani. Piklingai dagi ipa kainabagi awaba inkhalakpa matamda nungsiba kainabagi maichak kangkhong chairaklaba aigi punsi asibu chumnabu hotnabagi ningamdaba awaba pumnamak ase tengkhang thengnaraklaba aini aduna ai
ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯊꯥꯖꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃꯁꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯂꯩꯇꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯁꯦꯠ ꯈꯛꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯣ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯥꯝ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯟꯊꯔꯒ ꯍꯥꯏꯍꯟꯅꯤꯡꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯝꯉꯥꯟꯕ ꯈꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯉꯥꯏꯗꯅ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯑꯩ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯐꯔꯦ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯦꯂꯩ ꯍꯣꯏ ꯆꯠꯅꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯍꯩꯅꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯑꯩꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯖꯕꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯒ ꯈꯪꯅꯔꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯑꯇꯥꯕ ꯃꯤꯅ ꯍꯩꯅꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝꯕꯗꯨꯕꯨ ꯅꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯔꯥꯟꯕꯗꯨꯅ ꯃꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯒꯗꯒꯦ ꯈꯟꯕꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦ ꯃꯦꯂꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯦ ꯃꯕꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩ ꯃꯤꯅꯝꯕ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅꯤ ꯁꯥꯎꯔꯝꯗꯕ ꯃꯦꯂꯩ ꯁꯅꯥꯗꯣ ꯇꯝꯉꯥꯟꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯀꯣꯟꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯧꯍꯟꯗꯨꯅ ꯃꯦꯂꯩ ꯁꯅꯥꯗꯣ ꯈꯣꯜ ꯋꯥꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯥꯒꯦ ꯌꯥꯎꯅ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯛ ꯆꯨꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯟꯒꯅꯤ ꯉꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯍꯥꯟꯗ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯖꯕꯤ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯪꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯣꯏ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯂꯝꯗꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯩ ꯐꯕꯗꯨꯅꯕꯨꯅꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯣꯏꯅꯔꯤꯕꯁꯦ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯊꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯠꯄ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯈꯜꯂꯨꯆꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯃꯁꯨ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯌꯥꯒꯗꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯣꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯩ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯕꯅꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃ ꯑꯅꯤꯗ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯒꯗꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯐꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯇꯝꯉꯥꯟꯕꯗꯨꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯉꯝ ꯇꯧꯉꯝꯗꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯦꯂꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯁꯥꯎꯒꯗꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯔꯣꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯊꯧ ꯅꯪꯅ ꯁꯦꯔꯥꯟꯅꯅ ꯆꯠꯈꯤꯗꯧꯔꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨꯕ ꯇꯝꯉꯥꯟꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯆꯟꯅꯐꯝ ꯂꯩꯇꯦ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯂꯛꯄꯗ ꯁꯃꯥꯏ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯩꯅꯗꯅ ꯆꯠꯈꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯗ ꯑꯁꯥ ꯄꯤꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯃ ꯊꯥꯡꯒꯦ ꯑꯩ ꯈꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯅꯣꯏ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯝ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯨ ꯑꯩ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯄ ꯋꯥꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯩꯁꯥꯛꯅ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯑꯐꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯇꯝꯉꯥꯟꯕ ꯃꯥꯗꯤ ꯇꯞꯊꯔꯛꯏ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯅꯪ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯕ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯂꯩꯈꯥ ꯇꯥꯔꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯁꯨ ꯍꯜꯂꯛꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯧꯕ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯦꯞꯄ ꯑꯩ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯃꯦꯂꯩ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯥꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯦ ꯀꯣꯛꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯦꯞꯂꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯩꯁꯠ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯁꯦꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯅꯤꯛꯄ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯇꯞꯅ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪ ꯀꯩꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯂꯦꯞꯄꯤꯒꯅꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯇꯥꯠ ꯑꯩ ꯈꯪꯏ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯥꯖꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯀꯅꯥꯕꯨꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯨ ꯐꯪꯅꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ ꯅꯪꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗꯨꯒꯤ ꯄꯤꯕꯥ ꯑꯃꯈꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯦꯞꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯦ ꯇꯥꯔꯣꯏꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯍꯟꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯝ ꯇꯍꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯕꯦꯒ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯐꯣꯇꯣ ꯑꯃ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯎꯠꯇꯨꯅ ꯇꯅꯤꯛ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯏ ꯁꯤ ꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯐꯣꯇꯣ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯔꯨꯔꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯂꯩꯁꯥꯅ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯔꯨꯔꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯃꯩꯁꯥ ꯐꯪꯂꯕ ꯇꯨꯀꯠꯆꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯑꯃꯅꯤ
Noina aigi haukiba punsibu hanjin ningsingnaba tawriba khumjinkraba punsigi warigi lamaibu phakthoknabu hotnarib ha chakru noi loina chakru ai hinakta kanabasu lepkan ai war ai tasengna yamna war haina tapna yamna wana laimai duda tapna phamtharai aduga hik pena kapchai tawpham khangda uyungum tamngan badu leptuna lei kari wahai hairaga kapliba mabu themgani ngayak asida khangde laibak phabana makhoigi matau kanana uba nate tamngan ba magi kokthakta asauba singjau amana nantharakpaga chap hek manare adubu oiningba ma oirabasu mahak hande tapna phamtha kapliba nupi edu buthemi si to kapkan minu khraga phajade nangna sumna tawbase ilai si hawganu yumda hanaba tawrasi thenki butari nasadu suwarani sum kaptuna leirade makha taba ahenba wa ama haiji haibagi thaunadu leitabagum melai sanadu sutapna hawgatli mamit adu taithoksai masamado haipet chemduna yare yumda thenbiramo halasi iman halakte haramani hoi haiduna makoi ani mafam adudagi hanarakle yumlumna sumdring nupidusu thongala duda thanamduna mahaksu yumda halle hankibagi lambi aduda wakhal aduda hena wahang yamna thok awabagi mathakta awaba ma mikup asida nungsiba kainabagi awabadu irei amana humduna pukibugum thokle mikup asida naiduna lairibasina meleisana magi warini haukiba punsi wari kaya ama adubu tasengna mathang manaw naina khangningba mapokle fattaba migi hidak leite fattaba mibu wakhal tanabu hotnabada awaba ma oigani makhoidi fattaba wakhal na mang thaduna ta leirabanina aphaba ama khanba ngamde haiduni numidang wairam matam aduda yumgi thabai khang amata tawdana juri tapham aduda phamduna nurei adu wakhal yamna khanduna lei aphaba maset ama khalu haibi yadre tasengna kana amada lan uba natte meleisana luna tinazabi mabuni mana warongna phatana khaliba tapna wakhal oirakpagum nongma thabak halakpada tamngan baduna meleisana adubu yum phawba thilakpadusu maga kainaba kuijingaida amuksu khali makhoi anina ikoi koinaramlaga magi mamangda nongnini aduda asuk kyamna naksinnaram haina mari kaya amani khalibasi nurei sauna sauningba manba mit yengama munna yengi aduga tapna chinbal adu lengduna tapna matomta tanaba maongda hai oigani soidena oigani pumnamak ase nangna oigani nangna aigi nungsinaba aina phaba mi khangnabaduda nangna kalaktuna nupa mangonda insinduna aiga kainanaba sinba soidena oigani natrabadi aduk pangma nupa mana aina haina singna tawba thabak ase khangba hunade oh melai nangmakna aingonda singnaraba nangbu thasana kana mana tinade haiduna nangbu thasabagi mai oireko luna tinazabi aibo awaba koma sida inthaba ngamba nangbuso aina kaidowe haibado namit titni yengo nure aingonda horaklabanina haujikti ngamnaba yengba tabani adubu aisu mangdana phaba tungdana ama nangina toktamba tabani asi haina yamna hainadaba minok ama noksei aduga tapna asumna makha tarai mabu tamngan baduga unamasani haibani halaklam latra aibu ngayam chatuna kari hairakpano haina hanglubana phani onthokna khangningkre moyanina sanaramgada warido hoida numitaba sunatri ai chatlukige ikaiba khangdrabi nurei adu phuk haugatuna khangningba phattabaduna mang thaduna meleisana hoida laklami yamna lapnaba manattabana yaurakli meleisana adu mangol waita sinduna leirami nurei lakbada momon tawi thabakna laining oibi nongmatasu nungaina leiramde haiba mawaidobo kuidrabi aina tawgado mayamse nangna loina tawrami haiba meleisana adu prap imungda sangduna sumsit adu thamluduna thorakli mangol aduda punna phaminai aduga wari makha tai
nang tongganbu unarubro kay hairakle ita aingonda tamudana ai magi wayam taninge Melaisana khumpham khangde tasengna hairagadi maramdi wari aduda nuregi oiba wa amata yaurakte nupa aduna sarakte aduna sat hekta haibu ngamte magi matauda pisum samnai mabuklubi nurei adu hanjinna hekta ngamgadaba matau uttuna makha thai kaino tumina laibaduba noyani unadraba natraga nangise aingonda hainingjiruita aduinate unaba satloi mayam nungaite nangbu hangita magi nungaitabado nanghonda tammadi nangamuk nungairoi tawbani thoidokpa karisu wari tawrakte adum nganna halakle kalakpa mayawbi nureisu Melaisana aduna thawaina hairaktrabada mana oina hanglai aduga mana nangonda hairakpa wafamdudi kamdawre ita adugi matangda kaisu sanadraba maka sanai ita sanai aina dugi matang lakpada thina nganglami amuk khana palakpada ai thabak phawbala oi haina hairami khangreda matam sigi nupa singnase kanadabu thasaba thamdoino ita aina so asumna thokhanbani nang phawba yauna aina wahali ai siam phatte asumna gairakanu nangna lanma natena mina hairakpani adudi ita nungaitaba saaduna lei nurei adu adubu nunglon asida asumna hairi phattaba ma oibana nangi natat aina khangi nangna sinba thausinbo nangna karamna hairakani adubu ai nang thajatre aina oina mi thadoktuna nakhoini karamma moongna loina yaina yengba tabani nangna aina hangnaktrabadi tumina sum leisingi tawribado ai khangi ta nang hainingdi hai huranbi nakokta napi pai Melaisana adu nureina ungduna laikibaduda tapna wakal nungaidaba khalanuita luhonglamdai asida saktinabani nungaina leitho nungaina layo nangibu ai leiribasidi aina phanaba aina ngamna mateng tawgita khumje nureidu phamduna leirambadagi tapna haugatuna chatnaba semsai hoita phare adudi ai sumuk chatlage hayemuk laage e kaigino yam thun handoibu ita imana sei si phauba lona laini ita adudi ai chatleko asi hairamduna nurei adu thongalumda satki Melaisana adu yengduna lehawi nurei mapungning aduda khali nangna migi nupasi pharaga is phana masingi kaina onto aida koi bema nangse aina khaluribasiga yam chanadida asi khanna khanna mahak lai phattaba ngaktani mana khaliba adubu onthokpa haiduni thabak halakpa puwangbaduga hek mapa sanaduna mamli tawrakpaduda lambidudi hek thengnari ikai khangdabi oirubana mana kawi puwangba tabro aini gari thoramba puwangbadu khami nureyedu nupadugi manakta moli sangsilni